Plant a phobol ifanc. Menter Iaith Bro Ogwr. Ers y pandemig, mae Menter Bro Ogwr wedi darparu digwyddiadau pop-up i bobl ifanc a darpariaethau ieuenctid yn eu cymuned leol. Mae'r pandemig wedi cael effaith sylweddol ar iechyd meddwl pobl ifanc a trwy ddarparu'r darpariaeth ieuenctid hwn yng nghymunedau lleol y bobl ifanc, mae'n chwarae rhan hanfodol wrth eu cefnogi. Mae'r sesiynau yma wedi rhoi'r cyfle i bobl ifanc gymryd rhan mewn darpariaethau sy'n addysgiadol, mynegiannol, cyfranogol a grymusol, ac wedi darparu cymorth iechyd emosiynol, meddyliol, ychwanegol i bobl ifanc mewn amgylchedd diogel a chyfeillgar. Mae'r digwyddiadau hyn wedi gwneud gwahaniaeth sylweddol i gynyddu'r adnoddau a'r gwasanaethau gwaith ieuenctid cyfrwng Cymraeg sydd ar gael i bobl ifanc yn yr amseroedd heriol hyn, a'i helpu i gael gafael ar yr help sydd ei angen arnynt, lle a phryd y mae ei angen arnynt. Yn clywed rydyn ni'n cael llawer o pethau i gwneud fel sgiliau cyfathrebu, darlunio, siarad Cymraeg a llawer o gweithgareddau. Dwi wedi mynd ar sawl tripiau gyda Menter Bro Ogwr. Un o'r rai yw mynd ar Nadolig. Mae fe wedi bod yn rili hwyl. Dwi wedi dysgu mwy amdano y iaith Cymraeg. Dwi wedi siarad e llawer mwy ac dwi wedi creu mwy ffrindiau. Rydw i wedi gwneud llawer o weithgareddau efo Menter Iaith, fel fynd i Parc Bryngarw a Pigol Lansburiel, a hefyd mynd i Abertawe a gwneud bowlio a cael bwyd hyfryd iawn. Mae hwn wedi helpu fi datblygu fy hunain a hefyd datblygu fy sgiliau ffotograffiaeth a cyfathrebu a siarad Cymraeg.